Masotla sāmikahai kala Varewui kharing atui pāmikahai, aja rungra saikorali, naongalā rungra saikorali Varena somiranu. Arui ngathor pung atam hili, Varewui shimli thāda shirtik eina rākazipda khalei theilaga Vareli ningkashi masot midalei. Aja zimiksho hi Freshers Sunday da church na ajakum ramwui eina, ava ramwui eina Bangalore City hili lairik tamkhavai vangla, ot sākhavai vangla, chānda khaleiya leikashiya kato zarvungra saikorali seihā sāsangmikhavai, nathumwui ot kasāli Varena somida tacham tarmeikhavai, mangā khavā ngasākhavai, maikhayā ngasākhavai da langzingkahai zimiksho hili hithāda rāzangmida khalei katonga theilaga Vareli ningshi. Angayā zangyat mamathāmanei, kazing malāk eina roiye. Chieina mi hi marānika da ningkazā zai. Kha nathum katongana aja zimikshova Varewui sokhami mayākhuilākra da chānrāda khalei katonga theilaga yaokhameiwui ningkashi ringkaphā phongshokdalei. Arui ngathor hi Bible pāmiwuna pāshok kahaiya Jabezwui seihā kasā hi hi rāzangda khaleiya nathum katongali share sāngai. Jabez kaji eina kachungkhana aming hi familiar makasāla zangsāpai. Jabezwui aming shāhaira kaji mazangle, pākhuihaira kaji mazangle. Ina akshida pāshokmiluishitke. Chinaongarā kateili Jabezna khayā kāmei. Kala avavana chotlāk eina pharākhui chida awui aming hi Jabez phokmi. Israelwui Vareli Jabezna, "I ava, nana ili somida, iwui lam thari haksangmisi kaja, kala kakhanangli matazangkhavai kasakwui eina nana kānmisi kaja," da poi. Ana kapo chi Varena khuisangmi. Leishilāk kahaiya tuine. First Chronicle hi pākhayang atam tharan genealogy, mihut miratwui aming hi mi shāphangā lāngdawui mention sāhaida lei da hānga. First chapters of the Chronicles li athumna pākha samphangra, kala chapter 4 li pākhayang atam tharan 44 people mentioned in the first eight verses of chapter 4 wui aming hi ithumna kapā samphanga. Kha athumwui aming, 44 wui aming chi kapisangngailaga, a hi hikathā mina kaji makapisangngaimanei, commentary khikha mikahai maleimanei. Kha Jabezwui katā atam tharan, First Chronicle wui chapter 4 wui verse 9 and 10 katā atam tharan, pāshok kahaiya, aruili pāshok kahaiya tui chi, Jabezwui aming mention kasā eina ngasoda, a hi hikathā minei kaji chi mention sāi. Jabezwui khararchan hi Bible li verse khanimang First Chronicle li samphanga. Kha verse khanimang kapisālala, awui commentary hi mathālāka. Chiya khi kathāda kapikhala jiakha, chinaongarā kateili Jabezna khayā kāmei. Kha awui background kapā atam tharan interesting sālāka. Kala khararchan chi pākatā atam tharan, miwui aming chi genealogy kapitāluira, kha athumli khikha commentary kasā maleimanei. Jabezwui khararchan hi kateibingwui eina khiwui vang eina khikha nganida shokhaokhala da khayang atam tharan, ithumna Jabez hi tui matui theihaoda awui aming hi kasang maningmanei. Hakmahālāk kahaiya marān sāhaoda awui aming hi kapan maningsāmanei. Ngalei khamungli pingpanglāk eina khayākalāk eina khamungwui vang awui aming hi kasangla masāsāmanei. rai mangāli pinglāk eina kathānwui vang eina, awui amingli kasang hila masāsāmana. Kha awui aming hi khiwui vang eina sangkhala jiakha, awui seihā kasāwui vang. Awui seihā kasā chiva khikhala jiakha, I Ava, Vare, nana ili somida, iwui lam thari haksangmisi kaja, kala kakhanangli matāzangkhavai kasakwui eina nana ili kanmisi kaja, da tui himang hi kahāng mangaina. Azingli pāda Varivarana awui kapo ngahānkāmi, awui seihā kasā ngahānkāmi da sanghaida lei. Chieina awui seihā kasā hiwui vang eina Varivarana awui seihā kasā chi ngahānkāmi. Khiwui vang khala jiakha awui seihā kasā chi specific sālāk eina, shitkasang puilaga, Varivarana ngahānkāmira kaji alungli, Varivarana na somisi kaja, kala azingli pākatā atam tharan somihaira kaji shitkasang chi alungli, nana ili sokhami mang maningla, kha Varivara, iwui pāngla, nawui pāng chila, i kidungli pāng permida, ili kasuili matāzang ngasakmilu. Awui seihā kasā chi, arama detail sāmida tāki. Shitkasang khalei seihā kasā manga chieina Varivarana ali seihā kasā ngahānkāmi. Awui aming hi Jabez hoi. Jabez hi khiwui vang hokhala jiakha avavana ali pharākakhui atam tharan, chotlāk eina, khananglāk eina, sifulāk eina, chotchānglāk eina pharākhui ji. Chieina avavawui ning makathi, avavawui ning maringkaphā, malung kharing katonga chi, nao chili phunlaga, nao hi aming Jabez pora. Khiwui vang khala jiakha, a hi, ali kakhanang, ningai khama, charawui alungli, ali pharākakhuina da, avavawui malung kharing chi, nao hili thāda phoksangmi. Bible li ithumna khararchan hi, mingpho hi pākahai atam tharan, aming hi matailāka. Khiwui vang khala jiakha, amingwui athishurda naowui mirin hila ringa. Ithumna Abraham, father of many, mi tarākhawui avāva kajina. Jacob, mi khanama. Reuben, yanglu, naomayara akha samphanghaira kajina. Moses, tara eina ngakhun kashok, aming kakhalat leilaga phokserra. Chieina avana, Jabezwui avana, nao hili aming phokmi atam tharan, alila, arui hāngngai thāda, khangashei kachot chi alungli, pharākhuihaokida, awui kakhanang kachot chi, nao chili thāda phungsangmilaga, awui mirin hiva maringphāmara, chotchānglāk eina pharākhui, awui mirin hi sikfu ngasāra da chikathāwui idea chieina ali phoksangmi. Kha Jabezna mingpho hi khuiphunglaga na rarkaka atam tharan, khangashei kachot kachungkha samphanga, maikashila kachungkha samphanga. Khiwui vang khala jiakha, awui ming hi hāngngai thāda ringkashiya, khangashei kachot, chang, maikashiya, hikathāwui idea hi phoksangmihaokida, yarui ashangvali kazang atam tharan, khayākalāk eina mazatmada leira. Ithumwui aming hila machuk yangser yangra, kakhalat leilaga phoksangmiserra. Ithumwui aming kaikhava ava avāna thāda machālāk kaja aming phoksangkhamila leipapama. Chang, chieina kaikhava rarsanglaga, phaninglaga, mirin hi khikhala da khanamkakhui man chi atam tharan, i aming hi ngacheihaora da, aming ngacheikahaila zangda lei. Ithumwui ngachailila, ava avāna phoksangmikahai chi, ngacheikahaiya amingla zangda leira. Chieina, Jabez hi kathākhala jiakha, rarkaka atam tharan, awui aming hi hithāda phoksangmihaokida, a hi maishilāka. Jabeznala awui ming hi kathāda ili ringkashiya, khangashei kachota mi da phoksangmihaola da nala machuklaga, maikashi kachungkha samphang chi alungli, ana awui ningli khi hāngkhala jiakha, khi tuitakhuikhala jiakha, iwui aming hi athishurda i maringmara. Kha reisang chonmeli, Kasā Akhava Varivarali i pora, Iwui aming hina i khipākhala chi define masāngasakmara. Iwui mirin hi Varivarana kharin leida okathuili chihokharāna. Ishāvāna awui khangashei kachotwui experience eina ili thāda romsangmihai sālala, iwui mirin hi chikathāwui circumstances china, chikathāwui mingpho china define masāngasakmara. Chiwuivang eina ana decision khi khuikhala jiakha, i Israelwui Proho Varivara chili ngakaora. I Proho Varivarali i seihā sāra. Iwui aming kakhanang sikafu mipā da ili mingthon khami hi, hiwui athishurda maringla, Varivarali i ngakaora kala Varivarali seihā sāra da ana tuitak khuilaga, ana Varivarali, he cried out to the God of Israel. Varivarali ana ngakaowa kala ana kathāda seihā sākhala jiakha, "Oh, that you would bless me." Varivarana ili somiakha, kharin leilaga Varivarali wuklung eina ngakao kashok tuina. Ana khiwuivang eina sokhami hi kaohaokhala jiakha, avana romsangmi kahaiya mingpho hi Varivarana mangacheimiakha, Varivarana masomiakha, hina ngathānlaga awui mirinli kakhanang sikafu chāra kathā mirinli achikhur vāzangra chi theihaokida, ana Varivarali khokharuma miyur akha sāda, awui awowo Abrahamna Varivarali kathāda seihā sā, kala Varivarana kathāda ngahānkāmikhala chi phaningunga. Abrahamli Varivarana hānga, "I will make you into a great nation, and I will bless you. I will make your name great, and you will be a blessing." Ina nali kahaka yur akha sāngasakda, nali sokhamila somira, nawui ming reingasakda, somi kahaiya mi akha sāngasakra da hāngsang kahai chi, Varivarana promise sākahai chi, kala Varivarana somi kahai chi, ana chi nganaochao eina phaningunglaga, reisang chonmeli, Israelwui Varivara Proho chili i ngakaora. Ilila somi khavai i seihā sāra. Ishāwoli somi kahai chi thotchan thāda kapā maningla, iwui mirinlila i realize sāngasakra da ana Varivarali seihā sāi. Rinsit eina Abrahamli sokhami atam tharan, Varivarana khi hāngkhala jiakha, nali kahaka yur sāngasakra, nali sokhamila somira, reingasakra, kala somi kahai mi akha sāngasakra. Kala nana kateibingli sokhami ngasāra da kahāng chi, shitkasang chi masangkhuititlaga, kharin chi alungli ana Proho Varivarali ngakaowa. Abraham manglāk kaji atam tharan maningmana, Jacob. Jacob hi kapharā atamli ameivawui pheimazali kuirilaga, tang, kapharā naona, Genesis 25 wui 26 li pāakha. Chieina awui aming hi Jacob kajiva, Jit, double kasā, ya, minama, double crossal, awui yer makhanganing chi awui yerna khangapai minamlaga kasā kajina yang. Chieina ana chithāda kathāda ringkhala jiakha Genesis 25:30, 34 pāakha, ashāmeiwui khangazan chili ana advantage khui. Thangkhameina da ana advantage khui. Hi Varivarana mamayāmana. Kala avāvali sokhami chi chungmeida heiror khavai, a makhaning chi a sākhuilaga, ana ashāmei sākhuilaga sokhami pokhui. Hi Varivarana mamayāmana. Chiwuivang eina ali shimkhurwui eina, ramwui eina ali kasham haowa. Jacobna kathem thangkhamei chalak kayākha shichinlaga, ana Varivarawui sokhami chi ngapaikhui. Kha awui ningli chingri kahai maleimana. Ana ringphāra, khayākara kaji chi awui ningli chingri kahai maleithuda, ashāmeina kathei atam tharan, hiva, ikato hi ishāvā thikleoda ina sāda thaora da, chikathāwui leihaokida ningli chingri kahai maleimana. Chieina ramlila mapampaithuda a hi yamhaowa. Yamung yamvai, chingri kahai masamphanglākmana. Varivarana ali malum mashanmiranglakha, Varivarana ali masāmathāmiranglakha, ana sokhami by force eina, kala crooked ways eina, unfair means eina ngapaikhui chi awui vang sokhami mangasālākmana. Varivarana chiwuivang thangkha ali appear sāya, kala ning ngatuka, kala Jacobna tukkhuilaga, akashanli vāmlaga, chiholu, kazing thangki haira jilala, masomiranglakha, eina tangda machihomara da struggle sāi. Chieina kazingrao china, nawui aming khipā hokhala ji atam tharan, Jacob hoi chieina, arui pung eina thuilaga nali Jacob maholuimara, Israel hora, Varivarāwui mi, Varivarāli ngavamkhui kahaiya, Varivarāwui mi hora da, Jacobli chithāda mirin ngacheimi. Chikathā sokhami chi somi. Chiwui vang eina, Jacobna chiwui sokhami khuiphunglaga, promised land li ngashitsang kahaiya ngaleili zanga, awui arāzābing sokhami puida samphanga, kala awui naotun eina Jishu Khrista rāpharai. Chiwui vang eina ithumna Exodus wui chapter 3 verse 6 li, Varivarāna khi hāngla jiakha, "I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Jacob." Mention sāhaoda. Yang, minam chi, Varivarāli hamsang kahai atam tharan, Varivarāwui sokhami mayākhui kahai atam tharan, chingri makahaiya mipā chi, Varivarāli ngavamkhui kahai atam tharan, Jacobwui Proho Varena da, Varivarāna mention sāhaoda. Chieina, aruiwui Jabez nala saikora phaningunglaga, Varivarāwui sokhami haohaoda, Varivarā ili kha somilu kaji hi awui seihāna. Ishāvāna ili thāda, kakhanang kachota nao, thāda iwui mirinli chikathāwui mingpho horsangmi kahai, phoksangmi kahai leisālala, Varivarā thāda maringka, kha ili somilu da Jabez na Varivarāli seihā sāi. Varivarāva sokhami hi awui otna. Ithumna Varivarāli somikhavai seihā kasā atam tharan, khangui khikha maleimana. Kha somilu da seihā kasā chi, lan somilu da seihā kasā chi, nawui eina tangra jiakha, na ringphāla yākhavai jiakha chi mamashungmana. Kha kateibinglila sokhami ngasākhavai kaji atam tharan, Varivarāli somilu da seihā kasā manguimana. Varivarāli lan somilu kaji chi, nawui shimkhur thāda leiyada okthuira, kateibingwui vang, mission wui vang, Varivarāwui wungramwui vang, yaruiwui vang machotmara jiakha chi mamashungmana. Awor, awor kathem milu da Varivarāli seihā kasā hi, nawui ming tekmatei ngasaka, machila, kateibingli i themmeilaga, phei naidaka jiakha, chi Varivarāwui ningyāng khaung maleimana. Chiwui vang eina, mashunglāk eina Varivarāli kapo atam tharan, Varivarāna ithumli ngahānkāmi. Jabez wui next seihā kasāna khikhala jiakha, "Enlarge my territory." Iwui lamthari haksang ngasakmilu. Ali narhaida khalei awui territory chi haksang ngasakmilu da seihā sāi. Ali Varivarāna, ashāvāna, "Hey, nava kakhanang charwui nao ngasāra kho," da hānghai chi. Awui ningli zangchinga. Chieina "Enlarge my territory" da kahāng atam tharan, hili commentators ngatei ngateida hāngda lei, kaikhana thingphun, thing, lui khavā mi ngasāhaokida, awui lamthari chi haksangmilu da kapoda leira da kaikhana hānga, chila mashun teomeikha zangsālapai. Kaikhana Judah shangwui kathāna ngasāhaokida, awui miyur hi mayāsang khavai vang eina political ambition leihaoda expand sākhavai vang pai da kaikhana hānga, chila point zangsālapai. Kha matailāk eina hili khayang atam tharan, awui context katonga hila yanglaga, ali narhaida khaleiya sokhamiwui nao mangasāla ali khonkashiwui thāda phoksangmihaida khalei hiwui eina, Varivarā ili hiwui eina khalāmilu kaji idea pa china ngasunmeida phaptāngasakda lei. Chieina ana khi seihā sākhala jiakha, Varivarā, ili ishāvāna kakhanang kachotwui nao da phoksangmihaisālala, iva chi athishurda maringmara, ili somilu. Kala iwui, ili enlarge my territory. Ili hithāda mingpho hina confine sālaga ili define ngasāpa maningla, kha beyond borders ili thanshokmilaga, ili mi chungmeidali khanang khangasaka, charutā khangasaka, nganangchai khangasaka nao mangasāla, kha sokhami, ringphā mathān khangasaka nao ngasākhavai, "Enlarge my territory" da ana seihā sāi. Ithum kachungkha hila Jabez li identify sāi. Hili arui pamda khalei ithum kachungkha hi, mirin hi shimkhur ringphāla yālāk eina kharā, tarākha mazangsāmara. Kachungava struggle sālaga, aja Jabez wui mirin thāda ithum mingphoina leithumli khanarla zangsāpaiya. Ithum kachikathāli kachamwui eina, ringkashiwui eina narhailaga ringrāda khaleiya mirin zangsāpaiya. Ithum kachikathāliva generational curse hoda, awo ayili khonshi kahaiva chi naothot naothot rālaga thāda mila mamayāsangma, chang, shimkhurli thāda mashok khamraola shok, thāda chang, hikathāwui maikashiwui mirinli ringrāda khaleiya, chithāda bound sākahaiya zangsālapai. Chieina ithum kachungkhana mirin hi Jabez thāda mamanākhuila, khi upai lei, ishi shimkhurva chamhaola, ishi shimkhurva ringshihaola, ishiva hithāhaola da chikathāwui eina thāda hamsanghai, compromise sākahai leisālapai. Kha Varivarana Jabez wui khararchan verse khanimang sangmihaida khalei hi ithumli Jabez wui seihā kasā thāda sālaga mirin hi ngacheikhui khavai, mirin hi khonshi kahai leisāla, nawui eina tanghai khavai, kacham khangaiwui mirinli ringrāda leisāla, nawui mirin chieina stop sāhai khavai, thuikahaili nashi shimkhurva, ishi shimkhurva hithāda thotchan leikasā katonga chi nawui atam eina full stop sangkhavai, Varivarana aja Jabez wui khararchan ithumli sangmihaida khaleina. Isaiah 54 wui 2 li, "Enlarge the place of your tent. Stretch your tent curtains wide, do not hold back." Kachon chi haksang ngasaklu, kharu chi ngakhunlu, matipsanghailu. Varivarana ithumli enlarge sāngasanghai. Jabez na kakhanang, ringkashi, khangashei kachot chi alungli maringla ana hithāda difference sākhavai, Varivara ili khalāmilu, ili haksang ngasakmilu da seihā kasā thāda aja ithumla, ithumli apong ngatei ngateina narhai, ithum kachikathāli ithumwui habit makhamathāwui vang eina ithumwui mirin ringrāda khalei hi, kachikathā habit makhamathā china ithumli narsinglaga, khamathā ot sāngai, kachina ithumli tuksinghaida, narhaida, chili manhai. Khamathā sāra chi chi mavāshungrala chili stop sāhai, stop sāhaida, Varivarawui vang, society wui vang, yurwui vang khamathā otram ngathura chi mangathuralākla, ning phaning eina vailaga, chikhur vākahai avāva khararnao kachungkha leiya. Aja ithumla shongzali zatda khalei atam tharan, nala chithāda kaphaning kakahao eina tangraga, kha nawui mirinli Jabez thāda seihā sālaga, Varivara, narhaida leida katonga hi, arui hāngkahai thāda kacham khangainala, mina manukashiwui khangashei kachotnala, yangkakateowui khangashei kachotnala, maningakha khonshi kahaiwui khangashei kachotnala, maningakha nawui morei china nali narhaida khikhala, narhaida khalei chiwui eina, Varivara ili khalāmilu, ili lumashanmilu da ithumna Varivarali seihā kasā atam tharan, Varivarana ithumli lumashanmilākra. Varivarana ithumli matriarchal mindset, thāda yaruina zatda khalei chili thāda zatda khalei pa chi, yang, change agent pa maningla, khangachei khuirā khavai, ning phaning pa maningla, thāda yaruina hili ungkhavā, hili ungkhavā, thāda, hithāda zatda khaleibing, chikathāwui mindset chi Varivarana maningchāngmana. Varivarava change agent. Ithumli khamathā sākashoka miphu ava sāngasakngai. Ithum kachungkhana comfort zone li okthuilaga, ishi iva zākhavai mangkhavai leida khaleina da, iva mili mashukla, iva thāda ringphāda khaleina da, kateibingla ningkhanlu, ilila mapolu, nalila mapomra da chikathāwui mirin ringda lei kachi Vareshiwui acham maningmana. Bible li Ezekiel 16:27 li khi hāngkhala jiakha, nana mangarānshokakha, blessing chi share masāakha, Varivarana, "I will reduce your territory." Yanglu, chiwui vang eina nali ina mamayāmada ipāng kating shokra, kala nawui yar suitāngasakra. Nali Varivarana somikahai mirin chi nana share masāmada leiakha, Varivarana khi hāng, iwui pāng kating shokra, laga ina nali yar sāmikahai chi ina reduce, suitāngasakra da hānga. Varivarana ithum Vareshibingliva sokhami hi iwuili kazipsanglaga hoarding sālu majilākmana kha share sālu jina. Blessing hiva, nana share masāngatangda blessing hiva mapung maphāmana. Chieina Varivarana ithumli chikathā makasāwui vang eina I shaphaowa, i amili mapomda iwui eina tangra jiakha, Varivarana hāngda khalei chi ithum mamalaisa. Nawui yer suitāngasak Varivarana hāngda lei. Ajawui thot hi, iwui, iwui, dang, ishiwui culture hi haklāk eina leida lei. Akha sāsa kaji atam tharan iwui ot, ishi shimkhurwui, Varivarawui vang, society wui vang, church wui vang kaji ithum atam mapaishokrarmana. Hi self-centered sālāk kahai ning phaning hina mareisangpaimana. Varivarawui purpose hi serve masāpaimana. Nana nawui comfort zone mangli confine sā ina sāakhava, Varivara nawui wungram rāshungmilu da ithum seihā masāpaimana. Chiwui vang eina Varivarana ithumli ajava mayāzang ngasakngaiya. Chiwui vang eina aja ithum hili tāda khaleina. Chiwui vang eina ithum aja lairik tamda khaleina. Khiwui vang lairik tam, themkhuilaga, mi akha ngasālaga, society li, shimkhurli sokhami ngasākhavai vang. Kala hili tāda khalei hi shimkhur ringshihaokada, hili tālaga business tāsālaga, haksang reikasang atam tharan shimkhurlila society lila Varivarawui wungram vangla mayāzangkhavai sāda khaleina. Chieina ithumna chiwui kharing chi masāthurakha, Varivarawui ningyāng khaung maleimana chi ithum mamalaisa. Jabezna chiwui thili kathāda seihā sāluikhala jiakha, Varivara haksang ngasakmilu da seihā kasā china matangngaila, chiwui thili ana khi hāngla jiakha, "Let your hands be with me." Nawui pāng chi iwui tungli leimiranu. Nana ili ngasomisi kaja. Khiwui vangla jiakha, Varivarana mangasomiakha, akhalattana khikha masāthukmana kaja thei. Chieina ana Varivarawui yāpāng kahaowa. Varivarawui sokhami yāpāng kahaowa. Khiwui vangla jiakha Varivarana pāng khangkāmi leilaga, chili sokhami lei, chili security lei, chili ningkhalum chingri kahai lei, ringkaphā khamathān lei. Chieina Jabezna khi kahaola jiakha, Varivara nawui yāpāng i kahaowa. Nawui yāpāng iwui mirinli khangkāmida, ili kha somilu da seihā sāi. Ithumna shitkasangabingwui khararchan testimony pākayang atam tharan, Anne Murray na phaolāk eina kasā Footprints in the Sand ithumna shāi. Sea beach li, sea tuili, pheichon khani zatkahai chi thei. Kha mipā china ngareikhaung atam tharan, marak khaliva pheichon chi akhamang thei. Chieina mipā china Jishu Khristali hānga, Jishu, na i ringkaphā ringkashili ili ngachonmira, ili ngayurmira, ili phungrumra chi maningmala? I ningyur zatlaga, kathāda imangli nothaokhala kaji atam tharan, ali akhon akha vaorāda phaptāngasaka. Nana makathuk atam tharan, na makharar atam tharan, ina nali iwui yartuili sanghailaga ina phungzathaida, pheichon akhamang katheina, pheichon chi iwuina da hānga. Varivarana chithāda ngayurkhami chi, Jabezna kahaohaoda, Varivarali, ya, Varivara nana ili mangachonmiakha, nana ili malumashanmiakha pangshap maleimana. Chiwui vang eina Proverb 3 wui 5, 6 li khi hāngla jiakha, na ningtongda Proholi horsanglu, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him and he will make your path straight. Na khalatta theikhavā chi machihānnalu. Nawui apong saikorali theingasaklu. Chieina nawui shongfa ngarok ngasakra. Tamkhui themkhui haina ai arui themhaira. Or nawui line li zatlaga training vāzanglaga themhaina ai arui ina sāthei machialu. Varivarali chihānlaga zatlu. Nana sāthei chimang mada, Varivara makazang atam tharan, nawui pāngkhān akha eina tekhaipaiya, sāsāpaiya, kakai katek shokpaiya, maikashi samphangpaiya. Chieina Varivarali chihānlu. Varivarawui pāng khangkāda Varivarana ngayur, Varivarali kazatabing, Varivarali zangda kharingabing, ngayurkhami manga eina Josephli achina ngarāna ngalei khuli horsanga, naoda Egyptli yorsanghaowa. Shimānkhavai sāi, kha Varivarawui yāpāngna ali ngasokhami manga eina Egyptwui Prime Minister kasā samphanga. Varivarana ngasomihaiakha, Varivarawui yāpāng china nali ngayur zathaiakha, mina sāshimānkhavai sālala, Varivarana ngākmira, Varivarana lumashanmira. Chi maningla, nana, nawui khayā kakā lapai, nawui kathem khangam kharei lapai, wungpam khong lapai, nana, nawui makhaning chi by force na ngapaikhuira jiakha, ithum Jacobli mamalaiasa. Jacobna awui share, makhaning chi ngapaikhui vang eina chi mashimānkhavai da ngayā kapi maphākhuimana, shongza zatla ngacheeya, asham eina ali yapthatthaipaishina, shaothatthaipaishina da chiwui ningkakazā lei. Kha ithumla, ithumwui makhanganing chi unfair means eina ngapaikhui atam tharan, ithumwui ningli chingri kahai maleimana. Ithumna lan lapai, mashunglāk eina mamatui kasangkhuiki atam tharan, chang, pheisā tarākha kasingbingna ning chingri kahai maleimana. Ning chingri kahai maleimana. Ningkakazā manga. Isaiah 4 wui 10 li, chiwui vang eina Isaiahna Vareli seihā sāi, Varivara ili ngachonmilu. Varivara i ngachee. Imang mazatlengmana. Varivara imang ngachee, kaji atam tharan Isaiah 4:10 li Varena khi ningkhalum chi hāngkhala jiakha, ei, mangacheelu. Iwui yāpāng eina ina kānmira. 13 li, Vare ina nawui yāpāng singmida lei, mangacheelu. Varivarawui yāpāng eina ithumli kānmida khalei atam tharan, ithumli chichen zatmida khalei atam tharan, ithum ngacheekhavai maleimana. Varivarawui shitkasang hikathā hi experience sākahaiya, shitkasang mayonkhui kahaiya mibingna masotlā sāi, ithumna sāi, "You are my all in all." Dennis Jernigan na laa hi kapshoklaga, "You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. When I fall down, you pick me up. When I run dry, you fill my cup. You are my all in all." I ngazanlaga nana pang ngasaka. Ina phāda khalei lan chi nana. I kongkhalui atam tharan, nana khangmathotmi. Iwui tengkot thengkahai tharan, nana chipuimi. Na hi iwui katonga chilāka da seihā kasā thāda, Jabez nala Varivarali, Varivara nawui yāpāng chi iwui khuitungli, iwui mirinli parmilu. I chi kahaowa. Chi maningakha, i kasui kharā atam tharan manganingrarmana. I yangkashibingli ngasung i mararmana. Ili physically, spiritually sāshimānda khaleibing chili i mangasungrarmana. Nawui yāpāng ili khangkāmida ngayur zatmilu da Jabez na seihā sāi. Ithumna chikathāwui kakahao chi makhalei atam tharan, Varivarana ithumli khalāng thāda paikālu kajina. Ili kazang atam tharan, ili khangarābing khalāng thāda paikāra. Kha ithumna khalāngwui angazang makahaola ithumna konghiwui angazang pailaga phap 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 da chang, ithumna chipa chi kahaomeida ringda khalei vang eina aja ithum kachungkha chotchir eina ot sālaga mirinli ringkaphā khamathān, contentment chi maleila struggle sāda khalei ithum kayākha zangda lei. Varena, chiwui vang eina Jabez wui khararchan hi verse khanimang sālala, aman saklāk kahaiya seihā kasā chi Varivarana shāmida, Bible li khi hāngla jiakha Varivarana ngahānkāmi. Kala chinaongarāwui ngachaili a khayā kāmi kapai da sanghai chi maram leida sanghaina. Kala Jabez na, ana Varivarawui pāng khangkāmilu da seihā kasāwui thili ana khi hānglikhala jiakha, "Keep me from harm and I'll be free from pain." Chithāda sāda Varivara, ili kulāshat kayākha eina na makārmilu. Iwui aming hi Jabez, khangashei, kachot, kakhanang, sikafu, da hi, hiwui eina, hina iwui mirin mamatheishok ngasakla, kha hi phainai sailaga, nawui lukhamashan, nawui leikashi, nawui sokhami, nawui ringkaphā khamathān, manglāwui athei chi iwui eina matheishok ngasakmilu. Ili Ishāvana romsangmi kahai hina ili manarmihaila, nawui leikashi china ili romphinmilaga, nawui atheipa chi matheishok ngasakmilu da Jabez na Varivarali seihā sāi. Khiwuivang khala jiakha, ana chikathāwui ningkakrik makhalei atam tharan, moreinaowui ngalemli yun zatda khalei, nganailāk eina zatda khalei chi ana thei. Morei kasā mina khayui samphanga chi mangachāmana. Chiwui vang eina ana Genesis 4 wui 7 chi phaningunglaga, chili hāngkahai, nana khamashung chi masāakha, moreina khamongli rimda lei. Nana chili yuikhui khavai sāphalungra da hāngkahai chi phaningunglaga, Varivara, ili makaphā makhayā china romphinda lei. Chiwui eina nana ili ngākmilu da Jabez na Varivarali seihā sāi. Ithum Vareshi kathānbing, or ithumwui yurwui kathānbing, ithumwui avāva ngarā kachungkha, inala nganuilakha eina Imphalli pamkahai, rarkālaga Varena somikahaiya mirin Tangkhulnaobingwui kachungkhala kathei samphangai. Kha Varivarana somikahai atam tharan, Imphalli ithum rarkāli pamkasā ojā ngarābing chi, athumwui atamli testimony kasā chi khanganā atam tharan, barefoot eina sam ichāwui ration phunglaga, athum inter-village kānlaga lairik tamkazata mi kachungkha zangai. Athumna yaowui yaowuida Varivarali seihā kasā manga eina Varivarana athumli konungli Imphalli ithum vāma Canaan kathāna. Chi pamlaga tolan shim sākhangasaka, chek shim sākhangasaka. Sākahai atam tharan, Varivarawui sokhami malaikahai kayākha zangai. Ending makhamathā kachungkha zangai. Chieina Jabezwui seihā kasā hi, Varivara somikahai atam tharan, nana ili shirinmilu, ili kulashat kayākha eina makārmilu, kasuiwui eina makārmilu, nawui sokhami chi hairormida opportunities, avenues kachungkha open up kasā atam tharan, ili kasui kachungkha rāra kho. Chieina chili Varivarana ili mamakārmiakha, i tāzanghaipaishina, ishi Tangkhulnao Naganao kachungkha, kala Vareshi kachungkha, hili shimāna hili tāzangai. Vareshiwui kathānbing kachungkhala, Varivarana somida ministry expand sāngasakda, haksang reisang ngasakda, Varivarana kaji apamli khangkākhami atam tharan, abuse sālaga, ending makhamathā, even Vareshiwui kathān kachungkhala testimony makhalei maningmana. Chiwui vang eina, ithumwui seihā kasā atam tharan, Varivara hikathāwui kulashat eina, hikathāwui kasui eina, hikathāwui maikashi eina makārmilu kaji hi ithumli Jabezna ringchitheida lei. Morei hina ithumli sokhami makhuirāmana. Morei hina ithumli khanang ngasaka, maishi ngasaka, imangli maningla ina shokngasakda khalei mipā party akhapailila khanang chārutan ngasaka. Shimkhurli chārutan ngasaka, community li, but above all, Varivarali malung ringngasaka, Varivarali ningai mangasaka, chārutan ngasaka. Chiwui vang eina David awungana, a mashana hi experience sāhaoda, ana lastly ana khi hāngkhala jiakha, "I have hidden your word in my heart that I might not sin against you." Varivara, nawui tui iwui ningli phumhaira, nawui mangāli morei masākhavai. Awui experience katongawui eina kahāng tuina. Aman saklāk kahai tuina. Hithāda seihā kasāwui vang eina, Bible chili pātākha, God granted his request. Awui seihā kasā chi Proho Varivarana shāmi. 1 John chapter 5 verse 14 li, ithumna awuili ningkhanganung hi leikaja, awui ningkachāng athishurda ithumna poakha, ana khuisangmi. Varivarana ithumli khuisangmilāka kaji Jabezwui mirinli ithumli theingasaka. Chieina, lastly, khi hāngkhala jiakha, he lived an honorable life da hānga. Khayākakā mirin. Achinabing ngachaiwui ngachaili a khayākāmeikapa da sanga. Varivarali hamsanglaga, Varivarali ngacheelaga, hithāda mirin kharing atam tharan, Jabezwui seihā kasā chi Varivarana khuisangmida, ali Varivarana somi, chiwui vang eina khonshi kahaiya nao, kakhanang charuna nali ngayur zatra da avana phoksangmi kahai chi, Varivarali ana seihā sālaga mirin kharing manga eina, kathāda Bible na comment sākhala jiakha, he lived an honorable life. Khayākakā mirin ringa. A mibingli, a hina mibingli charutā khangasaka, phei ngaphok ngasaka, mi mangasāla, kha sokhami nao ngasāngasaka. Khiwui vang eina khayākakā mirin ringkhala kaji atam tharan, ali avavana hithāda phoksangmihai sālala, ana, ya, iwui mirin, ishāva nawui otsak, khi otsak to, kathāda nanaoli thāda phoksangmikhala, ya ava, ishāva nali ningkachai, nanaoli thāda phoksang, challenge masāmana. Or, ya, ishāvana phoksangmihaola khi upai lei, thāda iva hikathāwui mirinli ringlaga chikhur vāra, machimana. Kala Varivaralila challenge sālaga Varivarawui eina malāzathuihaimana. Kha chihānkhavai, ana Proho Varivarali lumashanmiching kaja, sokhamiya Proho Varivarali mai ngareiunglaga, ana hithāda kaphāwui vang eina ringkashiya mirin, maikashiya mirin, khangashei kachot mirin chi, ana hithāda Varivarali misanghailaga khayākakā mirin chi, ana hithāda kharing samphanga. Chiwui vang eina, aja, kathar thāda khalei nathum katongali matailāk eina, ina arui ngathor hili nathumli challenge sāngai pava. Nathum hili tāda khalei hi khiwuivang katā khala kajipa chi nathum mamalaipaimana. Nathum mamalaipaimana. Avāvana kaikhava khare sāda ayar shokda leira. Nathum hi kashok atam tharan avāvana, ya, inao, seihā sāsangmida khaleiya, naongarā zanglākda leira. Kachikathāva yaokahomawui sokmila pokhuilaga katā zangda leira. Ithum hili pamkasābingla phaningungsa. Na katā atamli thāda, ai, i tāra da thāda tālaga, nawui ngasotnaowui through eina tākha maningakha, i hili katā hi maram leida Varivarana chiho katāna. Chiwuivang eina ava seihā sāsangmilu. I lairik tātamki kaji hi, i ot tāsāki kaji hi, i khamasai eina mahungmara kho. Nawui naomayara i khamasai eina mahungmara. Kha ava nawui chāra mitmira. Ava, avā, ringda khalei ishiwui shimkhur hi iwui mirin eina somi ngasāra. Ili seihā sāsangmilu da chikathāwui kharin leilaga, yaokahommalila vālaga, seihā sāsangkhuilaga tāda khalei kayākha zangda lei. Ngasotnaowui through eina rāda khalei kayākha zangda lei. Ngasotnaona ithumli advice sāpai, advice kasā chiva lasting masāmana. Varivarana ithumli masomiakha, Varivarawui pāngthei kharei ithumli mangayurmiakha, ithumwui mirin hi khamasai eina hanungra. Maikashi eina hanungra. I can guarantee you that. Varivarawui pāng eina nali mangayurzatmiakha, Varivarawui sokhami nawuili maleiakha, na khayā kalāk eina mahanungmara. Arui ngathor chiwuivang eina hili tāda khalei naongarābing, lairik tamshukpai tāda khaleibing, Varivara mazangakha nana khi sāshapta? Nawui shim phaningung yanglu. Ringphālāk eina matāsāmara. Ramli kapam atam tharan, ramwui kharing khara kazak kapai chi phaningung yanglu. Hili tākahaina aja hili pamkahaiyabingwui pheiringkor pāngringkor yangra, kuisam yangra. Katā atamliva iram tui thāla throt thot eina tāya. Dishevel. Mong matālāk eina tāya. Hili tāpam chi atam tharan ara sāmathā kazaklaga tharzari eina zatda lei. Hitharan atamli na Varivarali phaningungda leila? Jabezwui seihā kasā chi nawui seihā kasā ngasāngasakda leila? Varivara nana sokhami atam tharan, i makhavāt atam tharan kasuili tāzanghaipaishina, chieina nana mirin shirinmilu da nawui seihā kasā chila aja sāda leiakha, maningakha nana haokaphokli seihā kasā chi khanukli hailaga ajava mirin Varivarana somida zāmang khavai ngavai khavai khalei atam tharan Varivarali background li hailaga na ringda leikhala? Arui ngathor Varivarana ngathingda lei. Leikashi ngasotnao, inaongarābing, tāda khaleibing, ot kasālapai, Varivarana mangasomiakha, nana zangki kaji company chili na trouble maker ngasāpai. Nawui vang eina ishiwui community maishi ngasakpai. Makashok maningmana. Ning makhangashuna manglābingna aja ithumwui community li maishi ngasakda lei. Hili khaleibingli trouble kachungkha mida lei. Shimli chara tāngasakda lei. Varivarana aja ithumli chi masāngasakngaimana. Ajava ithumwui khangashei kachot kachungkha leisālala, Varivarana ithumli hili chihotāda khalei, kharin leida chihotāda khalei atam tharan, nanala inala Jabezwui Varivarali seihā kasā thāda seihā sālaga, Varivara, ishi shimkhur hi atam kasāngkha generation rālaga chamhaira, ringshihaira, morhui kazā mirinli okthuirāhaira. Kha Varivara, iwui einava chi full stop sanghaoga. Iwui eina iwui naoli pass down masāluiga. Iwui eina chi full stop sanghaoga. Laga sokhamiya ngarān kashoka shimkhur ngasāhaoga. Varivara, iwui shimkhur hi thuikahaiya atamli, lairik mathemmana da, mangmuiya da, ramnaona manukshiya, ngasotnaona manukshiya shimkhurna. Kha Varivara, aja ina tamshuda khaleili na ili ngachonmilu. I Jabezwui seihā kasā chiwui seihā kasā ngasāngasaka. Ishi shimkhurli mangmuiya kaji chi iwui thot hi eina full stop sanghaoga. Iwui naongarābingliva theithangmeilāk kahaiya ngasāngasakmilu. Nawui shimkhurli, ai, ashi shimkhurva khali kasā shimkhurna da, or shuikhangaruiya shimkhurna da, or Jacob thāda minama shimkhurna da leisāla, Jacobna Varivarali ngavamkhuilaga, Varivara, masomiranglaga machihomra da kahāngwui vang eina, nawui aming khipā hokhala? Jacob hoi. Arui eina thuilaga Jacob maholuimara, Israel hohaora, Varivarawui mi hohaora. Jacobwui mihun mirāda eina Jishu Khrista rāpharai. Chikathā shimkhur ngasākhavai Varivarana arui ngathor hi ithumli kaphā atam hi chikamida khalei kasāna. Ithumwui moreiwui habit wui vang eina kaphā sāra jilala, morei akha china, nana machihoda kharara china, nali haphai haphaida leiakha arui ngathor Varivarana chi break sāngasakngai. Jabez wui seihā kasā chi, nala chi, nawui mirinla hosangkhuilaga Varivarali seihā sāngasakngai. Chiwui vang eina arui ngathor hi ngakhei khangai eina rāzangda khaleiya khanuithotbing, khare sāda tāda khalei, ot sākhavai vangla, tamshukhavai vangla tāda khaleibing, kala hili pamda khaleibinglila reminder sāda Jabez wui seihā kasā hi share sāngaina. Chieina arui pung atam hili katharbingli nganingkāngasakngai. Achikum tā katharbing jiakha 2025 li tāda khaleiya katonga chi katharna. Chieina nathum katongana akshida khanganingkāmilu.